Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ӗҫлӗ ҫӳревпе Улатӑр тӑрӑхӗнче пулчӗ. Районта патшалӑхӑн тӗрлӗ программипе пуҫарнӑ ӗҫсем мӗнле пурнӑҫланнипе паллашрӗ. Алексей Енейкин каласа кӑтартать. Улатӑрти ача-пӑча больници районти 8400 ытла ача сывлӑхӗшӗн яваплӑ. Нумай пулмасть кунти поликлиникӑна тӗпрен юсанӑ. Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн 18 миллион та 100 пин тенкӗ усӑ курнӑ. Унсӑр пуҫне 13 ытла миллион тенкӗлӗх ҫӗнӗ хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Ҫавна май сиплев ҫурчӗ палламалла мар улшӑннӑ. Ҫакӑ больницӑна килсе ҫӳрекенсемпе кунта ӗҫлекенсен савӑк кӑмӑлӗнче те палӑрать. Поликлиникӑра халӗ ялти тухтӑр программипе килнӗ икӗ ҫамрӑк педиатр ӗҫлет. Ҫавах та тухтӑрсем ҫитмеҫҫӗ. Ҫак ыйтӑва татса парас тӗллевпе иртнӗ кунсенче республика правительстви ҫӗнӗ йышӑну тунӑ. Министрсен кабинечӗн йышӑнӑвӗпе республикӑра аякра ларакан ялсене ҫирӗплетрӗмӗр. Ҫак постановленипе енчен те врачсем или ытти специалистсем ҫак ялсене кайса ӗҫлес тесен нумайрах пулӑшу илме пултарӗҫ. Вот калӑпӑр, Земский доктор программипе енчен те паянхи кун миллион тенкӗ врачсене тӳлеҫҫӗ пулсан, енчен те ҫак ялсене кайсассӑн вӗсем вара 1 миллион та 500 тенкӗ алла илме пултарӗҫ. Улатӑрти краеведени музейӗн икӗ хутлӑ йывӑҫ ҫуртӗнче вара пысӑк юсав пырать. 1911 ҫулта лартнӑ пӳртре малтан училище пулнӑ. Халӗ вӑл регион шайӗнчи культура пурлӑхӗ шутланать. Республикӑн юбилейӗ тӗлне авалхи ҫурта ҫӗнетме пуҫланӑ. Виҫӗ тӗрлӗ хыснаран 16 миллион та 300 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Юсавӑн пӗрремӗш тапхӑрне туса ирттернӗ. Халӗ шалти ӗҫсем пыраҫҫӗ. Кунта тепӗр йывӑрлӑх сиксе тухнӑ. Ҫурта тӗпрен ҫӗнетмешкӗн тепӗр 25 миллион тенкӗ яхӑн укҫа кирлӗ. Пуш уйӑхӗнче Олег Николаев хушӑвӗпе реставраци ӗҫне вӗҫлемешкӗн хушма 22 миллион та 300 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Анчах та коронавируспа ҫыхӑннӑ лару-тӑрӑва пула ҫак пулӑшупа хальлӗхе усӑ курма ҫук. Регион ертӳҫи культура министрӗпе пӗрле ҫак ыйтӑва татса памалли пирки калаҫса татӑлчӗҫ. Олег Николаев хулари «Спутник» стадионра та пулчӗ. Нумай пулмасть кунта ҫӗнӗ хоккей коробки хута янӑ. Ӑна тӑвас ыйтӑва Олег Алексеевич Патшалӑх Думин депутачӗ пулнӑ чухнех Вячеслав Фетисовпа пӗрле хускатнӑ. Халӗ кунта сывлӑхне ҫирӗплетекенсене хывӑнса тӑхӑнмашкӑн ӑшӑ кӗтес кирлӗ. Ҫак ҫурт вара юсав кӗтет. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан районти ҫул тӑвакансемпе те тӗл пулчӗ. 870 ҫын пурӑнакан Восход поселокӗнче харӑсах пилӗк урамра ҫӗнӗ ҫул сарма палӑртнӑ. Ку тӗллевпе федерацин ялсене аталантармалли программи пулӑшнипе 51 миллион ҫурӑ тенкӗ уйӑрнӑ. Олег Николаев районти чӑх-чӗп апачӗ хатӗрлекен завод ӗҫӗпе те паллашрӗ. Улатӑрти комбикорм кӑларакан заводра халӗ ҫӗнӗ инвестици проектне пурнӑҫа кӗртессипе тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗтӗмпе кунта 570 ытла миллион тенкӗлӗх реконструкци тумалла. Ҫавна май завод ҫитес вӑхӑтра ӗҫ тухӑҫлӑхне икӗ хут ӳстерес тӗллевлӗ. Хальлӗхе кунта кашни сехетрех 40 тонна тӗпренчӗклӗ тата 14 тонна грануллӑ хутӑшсем кӑлараҫҫӗ. Регион ертӳҫи предприятири цехсенче тата лабораторире пулса курчӗ. Модернизацин пӗлтерӗшӗ пысӑк пулнине палӑртрӗ. Ҫак заводра енчен те паян чӑх-чӗп валли кӑна продукци тӑвас пулсан, ҫак ӗҫсене пӗтернӗ хыҫҫӑн шултра майлакаллӑ выльӑх валли те, сыснасем валли те комбикормсем тума пуҫлӗҫ. Паллах, ку пӗр енчен предприяти валли те лайӑх, мӗншӗн тесен кунта ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем пулӗҫ. Тепӗр енчен, паллах, пирӗн Чӑваш Республики предприятийӗсем те паянхи кун питӗ пысӑк пахалӑхлӑ корм туянма пултарӗҫ. Ҫавӑнпа та, паллах, ҫакӑн пек предприятисене ҫитсе курнӑ чухне эпир хамӑр енчен пӑхатпӑр ӗнтӗ, пирӗн патшалӑх енчен пулӑшӑвӗсем мӗнле ӗҫленине. Енчен те кирлӗ пулсан ҫак пӗрле ӗҫленӗ меслетсене, майсене хӑш енчен тата мӗнле ылмаштармаллине. Районта ял хуҫалӑх аталанӑвне ытларах тимлӗх уйӑрма пуҫланӑ. Ҫуракине халӗ вӗҫленӗ теме те юрать. Ҫавах та хытхура кашлакан ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртесси йывӑррӑн пурнӑҫланать. Улатӑр тӑрӑхӗнче халӗ ун пек лаптӑксем 4000 гектара яхӑн. Ҫак ыйтӑва ҫитес ҫулсенче татса пама тӗллев лартнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вадим Владимиров.